নমস্কাৰ আজি বঙাইগাঁও ডিস্ট্ৰিক্ট সোশিয়েল সার্ভিস এসোসিয়েশনৰ সৌজন্যত বিশ্ব নাৰী দিৱসৰ উপলক্ষে আমি সমাজৰ বিভিন্ন স্তৰৰ মহিলাসকলক সন্মান জ্ঞাপন কৰিলোঁ। বঙাইগাঁও জিলাৰ প্ৰায় 7 গৰাকী মহিলা আৰু অসমৰ বিশেষকৈ ধৃতিমালা ডেকা বাইদেউক আমি সন্মানিত কৰিছোঁ আৰু আমি নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ যে বঙাইগাঁও জিলা সোশিয়েল সার্ভিস এসোসিয়েশনে এই গোটেই সন্মানীয় মহিলাসকলক তেওঁলোকৰ ব্যক্তিত্ব আৰু তেওঁলোকৰ সমাজৰ বাবে যি অৱদান আগবঢ়াইছে সেইবাবে আমি এটা সৰু সন্মান তেখেতক দিবলৈ পাই আমি নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ। ধন্যবাদ। It's a wonderful moment and to felicitate and give the honor from Bongaigaon District Social Service Association. First of all, these are the moments of deep gratitude and humility for me to receive this honor on this auspicious occasion, Women's Day. And I'll sincerely thank all of you, the respected member of esteemed Bongaigaon District Social Service Association, for recognizing my small contribution to the field of education. ये सम्मान सिर्फ एक मेरा ही नहीं है, बाकी उन सब महिलाओं का है जिन्होंने अभी तक बहुत मेहनत करके, दिन रात मेहनत करके और अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए वो समाज की दिशा को बदल रही हैं। और मैं अपने आप को अत्यंत सौभाग्यशील मानती हूँ कि आप सबके बीच आज मैं बैठी हूँ और आपने मुझे इस सम्मान के योग्य समझा है। मैं मानती हूँ नारी एक शब्द नहीं है, एक सृजन है, एक शक्ति है, एक प्रेरणा है। जब वो माँ बनती है तब वो जन्म देती है, जब वो शिक्षिका बनती है तब वो भविष्य गढ़ती है, और जब वो नेतृत्व करती है तो वो सारे समाज की दिशा बदल देती है। For the last 19 years, I am serving as a principal in preschool. And during this journey, I have learned first experience, it's a very, very sweet experience to remain whole of the day among all the little toddlers and young boys, young girls of playgroup, nursery, LKG, UKG. And during this journey, I have learned one thing, that if you will make aware one woman, then one child will become confident. And one child will become confident, then entire society and whole nation becomes very strong. So when during this journey, I'll share one more experience, that one very beautiful and brilliant thing what I have seen, that when little girls coming to school, they are very shy and silent. But by providing them maximum opportunities, dedication, love, they become so strong and they start speaking loudly, freely, dancing freely, coming on the stage, expressing their dreams. That is where women empowerment begins. I don't believe that it begins at the job stage. No, the women empowerment begins at the childhood stage itself. क्योंकि मैं मानती हूँ कि शिक्षा को सिर्फ किताबों तक सीमित नहीं रखा जा सकता। शिक्षा एक ऐसी ज्योति है जो सारे अंधेरे मिटा सकती है, और एक शिक्षित नारी सारे समाज को जगा सकती है। एंड व्हाट आई बिलीव, ये जो महिला का सशक्तिकरण है, वो सिर्फ अपने अधिकारों को प्राप्त करना नहीं है, अपने अंदर की शक्ति को पहचानना है। हमें अपनी सारी बेटियों को बता देना होगा कि वो किसी से कम नहीं है, और उनके बारे में भी सबको बता देना होगा कि उड़ने दो इन परिंदों को अब शौक हवाओं में, वापस लौट के बचपन के जमाने नहीं आएंगे, और अगर दोगे आप नारी को अवसर और सम्मान, नए इतिहास बनते चले जाएंगे। This is a women empowerment, and I would like to thank finally
to my family members first, my husband, my children, who are the backbone behind my success. They always support me a lot. I want to thank my managing partners in school. I want to thank my dedicated and talented team of teachers. I want to thank always very cooperative, loving, caring mother teachers, supportive staff members. I love my school parents. They are always energetic and cooperative with me. And at last, my little sweet battalions, my precious students who always inspire me to work with so much love and dedication. And I sincerely thank once again all of you who have given me lots of honor today. And by Vaheguruji's grace, I will try continuing working with more love and dedication and with even more, greater commitment towards my values and education. Bongaigaon District Social Service Association of ফালৰ পৰা ঝুমা মণ্ডল বাইদেউক সন্মানেৰে সন্মানিত কৰিবলৈ ওলাইছো। আপোনালোক বঙাইগাঁওবাসী সকলোৱে জানে তেখেতে বঙাইগাঁও মিউনিচিপালিটিৰ আণ্ডাৰত পাৰ্কিং মেনেজমেণ্টৰ কাম কৰে আৰু অতি নিয়াৰিকৈ খুব আনন্দৰে তেওঁ সদায় তেওঁৰ কাম উপভোগ কৰি তেওঁ কাম আগবঢ়াই যায়। ঝুমা মণ্ডল বাইদেউৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰিলোঁ। তেওঁ আগবাঢ়ি যাওক আৰু তেওঁ আৰু 10 আৰু বহু মানুহৰ বহু মহিলাৰ এগৰাকী ইনস্পিৰেশ্যন আৰু উৎসাহ হৈ থাকক। On the occasion of International Women's Day, today we are at the premises of Rasmi Chaudhary's workplace. And as an individual young lady entrepreneur, we really appreciate Rasmi and we wish you all the luck. God bless you. May you come up with flying colors and feathers on the head. আৰু এই মুহূৰ্তত বঙাইগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট ছ'চিয়েল ছাৰ্ভিচ এছ'চিয়েশ্যনৰ সকলো সদস্য আহি আমাৰ ভণ্টি বুলি ক'ম, ডাঙৰ বহুত ভাল কাম কৰি আছে আৰু আগলৈও ভাল কাম কৰিব আৰু সকলো ৰাইজক তেওঁক আশীৰ্বাদ দিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছো আৰু ৰশ্মিৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰি তেখেতক আমি সম্বৰ্ধনা দিবলৈ পাই আজি সুখী হৈছো। তেওঁ এণ্ড মনোজ মহন্ত আহি যাওক ইফালে। ওৱান স্মল টোকেন অফ মোমেণ্টো, মানে তুমিও ধৰি লোৱা। আমি নাৰী দিৱসৰ এই শুভক্ষণত আমাৰ সন্মানীয় আমাৰ ব্যাটেলিয়ান প্লেয়াৰ মঞ্জুলা চৌধুৰী বাইদেউক আমি সন্মান দিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ আৰু তেখেতক আমি আমাৰ সন্মানটি গ্ৰহণ কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। বঙাইগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট ছ'চিয়েল ছাৰ্ভিচ এছ'চিয়েশ্যনৰ সাধাৰণ সম্পাদক মনোজ কুমাৰ মহন্তদেৱক এখনি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু মঞ্জুলা বাইদেউৰ কথা বেছি বহলাই নকলেও আপোনালোকে সকলোৱে গম পায়, ক্ৰীড়া জগতখনৰ এগৰাকী ধ্ৰুৱতৰা নক্ষত্ৰ হিচাপে আমাৰ মাজত আজিও থিয় হৈ আছে, আজিও সকলোকে উৎসাহ আৰু উদ্দীপনা দি আছে। অকল মহিলা বুলি নহয়, আমাৰ সমাজৰ খেলুৱৈ যোনটো ফেটাৰ্নিটি আছে তেওঁক আমি এগৰাকী ৰোল মডেল হিচাপে আমি লৈ আগবাঢ়ি আহিছোঁ। আজি বঙাইগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট ছ'চিয়েল ছাৰ্ভিচ এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা আমি আহিছোঁ আমাৰ সমাজৰ এগৰাকী সন্মানীয় মহিলা শ্ৰীমতী মঞ্জু ডুগৰ ডাঙৰীয়ানীক এটা সন্মান দিবলৈ। আপোনালোক সকলোৱে জানে জাতি বৰ্ণ ধৰ্ম নিৰ্বিশেষে সমাজৰ প্ৰতি দায়বদ্ধতা থকা আৰু সমাজক আগবঢ়াই নিবলৈ তেওঁলোকে যি কাম কৰি আহিছে সেই কামৰ আমি কৃতজ্ঞতা প্ৰকাশ কৰিবলৈ আজি আন্তৰ্জাতিক নাৰী দিৱসৰ দিনা আমি তেখেতৰ বাসগৃহলৈ আহিছোঁ। हम समाज के उन महिलाओं को सम्मानित कर रहे हैं जो सम्मान में कुछ मिसाल कायम करें। उन काम को मत देखिए, उनके जिगर को देखिए, उनके साहस को देखिए और उनकी अवेलेबिलिटी को देखिए। काम कोई भी छोटा बड़ा नहीं है, सब काम अपने अपनी जगह पे अपने अपना महत्व रखते हैं। तो इसी माध्यम में हमने एक नई कोच भी है जिनका नाम है गीता वास्तव।